Tere hommikust või ööd või ma ei tea mida. Ma olen tagasi Eestis, tulin veidike pärast keskööd Air Balticuga Barcelonast Tallinnasse. Kuna olen väga ebausklik, siis olukord näitas, et ma tegelikult oleks pidanud tagasi tulema. Et kõigepealt ma sain Air Balticult selle upgrade'i äriklassi seoses juba selle virtuaalloomakesega. Ja niipea, kui ma läksin sinna fast tracki kontrolli, siis oli seal enne üks mingi töötaja, kes kontrollis manuaalselt fast tracki neid asju üle, mis on absurd, sest need väravad ju lähevad iseenesest lahti, kui on õige see ekspordakaart. Ja hakkas karjuma peale, et mul ei ole fast tracki, ma ütlesin, mul on äriklassi pilet, automaatselt fast track on sees, siis ta karjus, näitas mulle, et tavaärjekord, et teie äriklassi järjekord on C umbes niimoodi. Tahtsin lihtsalt välja visata, ma ütlesin, ma ei lähe, näitasin tal seda Air Balticu seda meili, seda kinnitust, kus on kirjas business ja kõik, eks. Ja fast track ja kõik ja ta ei vaadanud, siis ta karjus edasi, siis ta lõpuks lasi mul läbi, karjus samal, kui ma läbi kõndisin, karjus, aga teil ei ole tegelikult luba sinna minna. Pero on tiene, teil ei ole seda tegelikult. Ja siis kui läksime salongi, siis me sõbraga, mina üksinda tegelikult sõbra ei oska kirjutada, komponeerisime katalانikeelse, et nii on ülbe, hispaanikeelsel oleks vähem ülbe, aga kirjutasime katalانikeelse kaebuse AENA-le, AENA on selline firma, mis haldab kõik Hispaania neid lenne. Ja kui ametlik kaebus, sain kaebuse numbri juba, nii et ma loodan, et see tüüp vallandatakse. See oli täielik jõhker, kuidas ta julges niimoodi teha. Nagu inimesele pole koolitust andnud, et äriklassi piletil on automaatselt fast track sees. Oligi, see väravas oli ka natuke ülbe, et nii korralik on nagu Tallinnas vaatas ette, eks ju, et kõigepealt kutsume lennule, eks ju, äriklassi reisijad ja mingid kaartide omanikud ja blablabla, eks ju, ja lastega inimesed ja blablabla, eks. Aga seal ei loetud ette, kui ma läksin küsimusena, aga ma tohin lennukisse minna, et mõtlesin teha seda tervituse jooki seal, eks ju, siis see ka nagu suuselt ülbedes väravas, et ja teie saate küll esimese, ärge muretsege. Umbes hästi ülbelt. Siis ma läksin Air Balticu parrale ja siis läks asi nagu väga süngeks. Et see äriklassis istusin ja seal oli 3 isikut, mina, siis oli üks härrasmees, siis oli üks vene naine ja siis stewardess tuli minuga vene keeles rääkima. See oli siuke tunne, nagu rusika koost on nagu lajatanud, et see oli nii jube. Kuidas see on võimalik, et meil on aastal 2025, meil on mingi Balti ühtsus, kellel ei ole mitte mingit ametlikku staatust ja siis kuskil Lambist, neil on reisijate nimekiri täiesti, kui nad parrale lähevad, eks. Ja ta tuleb lihtsalt Lambist seda tegema. Miks ta arvas, et see on nagu midagi, mida võiks teha? See on nagu täiesti sürr, täiesti arusaamatu. Ja see oli nii õudne, ma sain nagu ma oleks eelistanud kõigepealt mind löönud füüsiliselt, ma oleks eelistanud seda. Ja siis muidugi ma olen uhke endale selles, ma näitan talle mitte sorry, mis ma nagu mõtlesin seda vabandust. Ja siis ta ütles, I don't speak Estonian. Ja siis see oli niivõrd jälk, et ma ei tahtnud, see oli jälk. Ja siis ma mõtlesin, ma ei taha enam Air Balticuga mitte